Assalawma áleykum, húrmetli televizor kóriwshi doslar, efirde Intervyu Plyus kórsetiwi. Studiyamızdıń búgingi miymanı Qaraqalpaqstan Respublikası Ádillik ministrligi Bozataw rayonı ádillik bólimi baslıǵı Kazbek Palwaniyazov. Kazbek, studiyamızǵa xosh kelipsiz deymiz. Bársheniń xabarı bar, ózi hár jılı Ózbekstan Respublikasınıń ǵárezsizligin belgilew haqqında aldın ala sol Prezidentimizdiń qararı shıǵadı, tayarlanıw haqqında. Mine, endi bıyılǵı, yaǵnıy Ózbekstan Respublikasınıń ǵárezsizliginiń 35 jıllıǵına tayarlıq kóriw máselesinde qanday tapsırmalar hám de qanday wazıypalar belgilep berildi? Mine, haqıyqatında da hár jılǵı Ózbekstan Respublikasınıń mámleketlik ǵárezsizlik bayramın belgilew boyınsha arnawlı qararlar menen shıǵadı. Bıyılǵı ǵárezsizligimizdiń 35 jıllıǵına, mine, ayrıqsha tayarlıqlar kórilmekte. Mine, bunıń ayqın dálili sıpatında, mine, húrmetli Prezidentimizdiń 2026-jıl 1-aprel kúni Ózbekstan Respublikası mámleketlik ǵárezsizliginiń 35 jıllıǵın keńnen belgilewge tayarlıq kóriw hám onı ótkeriw haqqındaǵı, mine, 120-sanlı qararı qabıl etildi. Mine, qarar 2026-jıl 3-aprel kúni rásmiy tárizde kúshke kirdi. Endi usı qarar menen eń dáslep, mine, usı ǵárezsizlik bayramınıń eń bas ideyası sıpatında bir Watan, bir xalıq bolıp, jańa turmıs hám jámiyet jaratamız súreni astında, mine, bayram ilajların ótkeriw. Qalaberdi, mine, usı joqarıda atap ótilgen qarar menen bes baptan ibarat koncepciya, 31 bántten ibarat baǵdarlama tastıyıqlandı. Mine, respublika masshtabındaǵı 44 lawazımlı juwapkerli shaxslardan ibarat, mine, respublika komissiyası tastıyıqlandı. Sol respublika komissiyasınıń aǵzası sıpatında maǵlıwmat ornında atap ótiwimiz kerek, mine, Ózbekstan Respublikasınıń ádillik ministri hám kiritilgen. Bunda hár qaysısında, mine, wazıypalar júkletilgen, qarardıń orınlanıwın támiyinlew maqsetinde eń, mine, respublika komissiyasınıń baslıǵı sıpatında Ózbekstan Respublikasınıń bas ministri juwapker etip bekitilgen, respublika komissiyası baslıǵı etip bekitilgen. Mine, endi bul usı qarar talaplarına muwapıq, mine, 2026-jıl 1-avgust kúninen baslap hár bir tarawda ámelge asırılıp atırǵan reformalar, olardıń nátiyjeleri, erisken jetiskenlikler sáwlelengen, mine, Ǵárezsizlik jeńisi arnawlı, mine, kitap albomı islep shıǵarıw rejelestirilgen. Mine, 2026-jıl aprel ayınan baslap, mine, házirgi usı aydan baslap sociallıq tarmaqlarda Mustaqıllıq 35, qalaberdi, mine, UZB 35 xeshtegleri astında, mine, úgit-násiyat akciyaların ótkeriw de, mine, shólkemlestirilgen. Qalaberdi, mine, usı qarar talaplarına muwapıq, mine, 2026-jıl usı aprel ayınan baslap Ǵárezsizliktiń 35 jıllıq jılnaması rubrikası astında, mine, ǵárezsizlikke erisemen degenshe basıp ótken tariyxıy dáwirler, qalaberdi, mine, tarawlardaǵı ózgerisler, jańalanıwlar, usılar sáwlelendirilgen hújjetli filmler, kórsetiwler islep shıǵıw hám usılardı, mine, televidenie arqalı, mine, jarıtıp barıwda, mine, tapsırmalar berilgen. Aldınǵı jılǵı sol Ózbekstan Respublikasınıń ǵárezsizligine tayarlıq kóriwden ózgesheligi, ayırmashılıǵı júdá úlken eken. Endi, rasın aytqanda da, elimiz sol jıldan-jılǵa rawajlanıp, hár túrli reformalar ámelge asırılıp atır da. Tiykarǵı sebeplerden biri usı bolıw kerek, solay emes pe? Tuwrı. Mine, bunnan qosımsha tárizde tek ǵana elimiz boylap bul ǵárezsizliktiń 35 jıllıǵın belgilemesten, mine, usı qararda eń atap ótiletuǵın tárepi, mine, shet eldegi watanlaslarımız, diasporası wákillerine de, mine, Jańa Ózbekstan — maqtanıshım súreni astında mádeniy ilajlardı ótkeriwde, mine, usılar usı qararda ayrıqsha atap ótilgen. Tek ǵana bul qarardıń is júzinde qalıp ketpesten, usı qarar sheńberinde bayram ilajları házirden aprel ayınan baslap, mine, úgit-násiyat akciyaları, qalaberdi, mine, kitap, albom, basqa ilajlardıń hámmesi bul aprel ayınan oktyabr ayına shekem, mine, qararda kórsetilip atırıptı. Usı bayram ilajların 35 jıllıq mámleketimizdiń ǵárezsizligin belgilew boyınsha ilajlar belgilengen. Mine, usı bayram ilajınıń eń nesi, mine, milliy bayraǵımızdıń reńleri sáwlelengen, quma qusı silueti menen úylestirilgen, mine, 35 sanın tiykarǵı nıshan sıpatında belgilep alındı. Eń tiykarınan, mine, ǵárezsizligimizdiń 35 jıllıǵın belgilew qarsańında tek ǵana mámleketlik uyım hám shólkemlerge tek juwapker etip qoymastan, mine, jaslarımızdı usı ilajlarǵa, mine, belsene qatnasıwın támiyinlew, mine, olarǵa Watan súyiw, qala berdi, usı ǵárezsizligimizdiń keyingi jaslarımızǵa óz-ózinen kelip qalmaǵanlıǵın, mine, qanday basqıshlardan ótkenligin, budan bir qanday, mine, mámleketlik ǵayratker, usınday elimizdiń usı ǵárezsizlikke erisiwindegi basıp ótken tariyxıy basqıshların, mine, jaslarımızǵa da usı bayram sheńberinde, mine, túsindiriw hám usı qararda ayrıqsha atap ótilgen. Demek, Kazbek, bayramǵa tayarlıq kóriw ǵalabalıq dárejede ámelge asırılatın eken. Endi, mine, Ádillik ministrligine de kóp wazıypalar júkletildi dedińiz. Tiykarınan Ádillik ministrliginiń atqaratuǵın roli haqqında aytıp ketseńiz. Ózbekstan Respublikası Ádillik ministrligi usı komissiya quramında bar. Eń tiykarınan Ádillik ministrligi usı ǵárezsizlik sheńberinde usı komissiya nesinde biz úgit-násiyat akciyaların sapalı, tuwrı, nızam talaplarına muwapıq bizler barlıq qatlamlarǵa, mine, sociallıq tarmaqlarda jarıtıp beriw, qala berdi, mine, nuranıylar, mámleketlik uyım hám shólkemler, qala berdi, mine, jaslar ortasında solardı tolıq úgit-násiyat qılıw, sol, bizler sol viktorinalar shólkemlestiriw, sol qararda aytılıp atırıptı, ulıwma orta bilim beriw mektepleri, joqarı bilimlendiriw mákemeleri oqıwshılarınıń arasında, mine, ǵárezsizlikke eriskennen keyin, álbette, mámlekettiń nıshanları boladı, mine, gimn ayttırıw, qala berdi, mine, bayraqtıń súwretin, gerbtiń súwretlerin salıw arqalı olardıń hár bir reńdegi bir-birine bolǵan tákirarlanbas mánisleriniń biliw arqalı olarda sol ilajlarda belsene qatnasıp, qala berdi, usı bayram ilajı sheńberinde nızamshılıqtı úgit-násiyatlaw, nızamlardıń mazmun-mánisin xalqımızǵa tuwrı jetkeriw wazıypalarınıń biri, mine, Ádillik ministrliginiń juwapkershiligine júkletilgen. Endi ózińiz usı basshılıq etip atırǵan Bozataw rayonındaǵı ádillik bóliminde islenip atırǵan jumıslar haqqında sáwbetlessek. Búgingi kúnde eń tiykarınan, mine, ádillik bóliminiń tiykarǵı iskerliginen, mine, nızam ústinligin támiyinlew, nızam, huqıqtı qollaw ámeliyatı, insan huqıqların qorǵaw, qala berdi, mine, nızamshılıqtı úgit-násiyatlaw kiretuǵın bolsa, endi keń taraw ámelge asırılıp atırǵan jumıslardan eń aqırǵı jańalanıwlar, sistemamızdaǵı, mine, jańalanıwlar boyınsha aytıp ótetin bolsaq, mine, 2024-jıl 24-mayda, mine, húrmetli Prezidentimizdiń hákimshilik reformalar sheńberinde ádillik uyımları hám mákemeleriniń juwapkershiligin jáne de asırıw hám ıqsham basqarıw sistemasın qáliplestiriw haqqında 80-sanlı pármanı qabıl etilip edi. Usı párman menen kóp wazıypalar ádillik uyımlarına qosımsha hám wazıypa sıpatında belgilep berildi. Mine, usı pármannan kelip shıǵıp, mine, xalqımızǵa, mine, jáne bir qolaylıq jaratıldı. Bul degeni ádillik uyımlarına xalqımız tárepinen múrájat jollaw jáne de ıqshamlastı. Máselen, alıs aymaqlardaǵı keliw imkaniyatı joq puqaralar bar bolatın bolsa, yamasa ápiwayı másele menen sonı, bir másele menen sonı keliw waqtın tejew maqsetinde úyinde otırıp hám telefon arqalı óziniń máhállesine, hákim járdemshisine, puqaralar jıyınınıń baslıǵına ózi boyınsha shaxsın tastıyıqlawshı hújjetin bermesten turıp, óziniń awızeki múrájatın bildirse, bizlerge, mine, sanlı máhálle platforması arqalı bizlerge kórip shıǵılıwı májbúriy bolǵan huqıqıy mashqala hám múrájat sıpatında kelip túsetuǵın mexanizm jaratıldı. Demek, eń shetki, hátteki eń alıs awıllardaǵı puqaralarımızdıń múrájatleri de itibarsız qalmaydı eken, solay ma? Itibarsız qalmaydı. Endi, Kazbek, jáne de puqaralarımızdı qızıqtırǵan sorawlardıń biri, múrájat etsek, másláhátlerdi alıw pullı ma yaki biypul ma, mine, hám de qay jerlerge xabarlasıw kerek, bular haqqında da bir tolıq ózińiz maǵlıwmat aytıp ketseńiz. Ádillik bólimi sistemasına puqaralar hám yuridikalıq shaxslar kelse, álbette, ol biypul boladı. Sebebi ol hesh qanday bir, biz mámleketlik uyımbız, fizikalıq hám yuridikalıq shaxslardıń múrájatları tuwrısındaǵı nızam talaplarına muwapıq, hár bir puqara hám hár bir yuridik shaxstıń wákili qálegen waqtında, qálegen waqtında degende, mine, hápteniń jumıs kúnleri, jumıs rejimi waqtında sol ózleriniń qálegen múrájatları bolsa, mine, sol waqıttıń ózinde tek atına arza alıp qalmay, yamasa bir arza jazıp kelgen puqaralar boyınsha da biz onı tek qaǵazbazlıq qılmay, eger sol máselesi boyınsha, onıń pikiri boyınsha sonı úyreniliw kerek, qosımsha tekseriliw kerek dep jazǵan puqaranıń pikiri menen kelgen arzanıń atına qaǵazbazlıq qılmay, sol waqıttıń ózinde huqıqıy túsinik beriletin másele bolsa, túsinik berip jiberemiz. Ádillik ministrligi sistemasında rayon qalalıq ádillik bólimlerine aymaq turǵınları ushın mine múrájat etiwde sol aymaqtaǵı mine puqaralar jıyınınıń baslıǵına, hákim járdemshisine, mine máhálle jetiligi dep atırmız bunı. Sol máhálle jetiliginiń qaysı birine mine telefon arqalı baylanısıw arqalı, úyinen tuwrıdan-tuwrı telefon arqalı baylanısıp, ózleriniń múrájatın jollasa, bizlerge kórip shıǵıwı májbúriy bolǵan huqıqıy mashqala bolıp, mine Sanlı máhálle platforması arqalı bizge kelip túsedi. Ázizler, esletip ótemiz, studiyamızdıń búgingi miymanı Bozataw rayonı ádillik bólimi baslıǵı Palwaniyazov Kazbek boldı. Rayondaǵı ámelge asırılıp atırǵan jumıslar hám de huqıqıy másláhátler menen bólisti. Sizler menen bolsa kelesi kórsetiwlerde kóriskenshe aman bolıń dep qalamız.